A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1082. Bha barrachd air aon duine air an robh Murchadh nan Gobhar mar ainm anns an t-seann Ghàidhealtachd. Bu mhath leam anns an litir seo innse dhuibh mu fhear aca. Tha e a' nochdadh le dealbh dheth ann an alt anns an iris Scotland's Magazine. Tha sin anns an Ògmhios 1960. 'S e tiotal an uilt The Last of the Highland Goatherds. Rugadh Murchadh nan Gobhar, Murchadh MacIllInnein, ann an Gleann Eilg, air taobh an iar na Gàidhealtachd. Bha sin aig toiseach an 19mh linn. Bha treud ghobhar aig athair agus bhiodh Murchadh gam buachailleachd. Bha am fèileadh beag an-còmhnaidh air. Bha deagh adhbhar aige airson sin. Nuair a bha e na dheugaire, bha e a' cumail treud tarsainn allt ann an Cinn Tàile. Bha an t-allt a' sruthadh gu luath. Bha Murchadh an dùil gum biodh an snaotaire, am beathach a bha na cheannard, a' dol tarsainn air thoiseach air an fheadhainn eile. Ach b' e an snaotaire boc-goire ris an canadh iad Sàtan. Bha Sàtan gu math rag. Cha robh e deònach a dhol a-null. Ghabh Murchadh grèim air adharcan na goire agus tharraing e a-steach don allt e. Bha iad letheach tarsainn an uillt nuair a dh'èirich am boc air a chasan deiridh. Chaidh Murchadh a shadail don uisge. Bha a bhriogais bog fliuch, agus bha an gille gu math mì-chofhurtail. Chuir e roimhe gun bhriogais a bhith air tuilleadh. Mar sin, bha am fèileadh beag air an-còmhnaidh. B' e an deoch a b' fheàrr le Murchadh bainne nan gobhar. Rinn cùpair baraille beag dha. Bhiodh am baraille ceangailte ri a ghualainnean le crios. Sin far an do chùm e a chuid bainne. Bhiodh Murchadh a' bleoghann ghobhar dà thuras gach latha. Bha e a' lìonadh a' bharaille gach turas. Bhiodh e ag òl a' bhainne sin a là 's a dh'oidhche. Agus bhiodh e ag ithe brochan a bha air a dhèanamh de mhin-eòrna. Bha e a' cur mil air uaireannan. Bha Murchadh a' cumail a-mach nach robh riamh pàigh no acras air, agus gun robh e slàn fallain fad a bheatha. Chaochail e aig aois 81.